Abah. Bah! Mano abah yang di beras dak katik dah? Yo, Abah! Lagi tu agak lah ni lah. Oi, Tuhanku, laki ni lah. Jadi Miko, kan nonton film BF kan ni, nonton ni yo. Balik ni. Oh, iya, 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 iya. Lagi musim sekarang. Lagi musim kan, batu bara main ni, Kak. Cuman bedanyo lah, wong masak ke batu cincin, bicik waya-waya masak batu nisan. Ya kan, pasal dipake jugo. Iya, iya. Sini ruponyo, eh. Bah, mano? Apo dio mano? Nyogok-nyogok katek gawe di sini. Biaso, kelakar, iyo. Masalah buat lo, masalah buat lo, masalah buat lo. Beras duo tu habis. Dio beli. Ai dah, mano duitnyo sini? Nak berapo kilo? 20 kilo. Ya Allah, kalu tumuan beras 20 kilo itu. Apo ya, Bas, ini? Cukup ni bae. Nian, apo? Nian. Pak Is tu suruh sini. Mano makan malam ni? Baliklah dah, dah. Melok ke laki ni, lempang ke. Dak pacak kito tu meli beras 20 kilo. Yalah, aku dengan bini dewek lagi berangasan, bagi dengan bini wong. Nah, Pais. Ngapo, Abah? Mano mak kau tadi? Itu. Lah balik? Balik. Eh, sini, sini. Tadi mak kau tadi nyuruh meli beras, eh? Iyo. Nah, 10.000. Beli ke setengah kilo be. Amen meli 20 kilo gek kau dak terangkat, eh. Ngerti dak? Setengah kilo, eh. Iyo. Ya, ya, ini, ya, ini buntu. Diam deh, malu aku ni, ya. Jangan kalau kita buntu, ya. Dah malu aja aku beli setengah kilo.